Dewisais um, astudio drwy gyfrwng Gymraeg er mwyn datblygu fy sgiliau ar lefel academaidd. Um, o'n i wedi gadael ysgol tua 5 mlynedd cyn dechrau um, fy ngradd, felly um, o'n i bach allan o ymarfer, um, felly o'n i'n teimlo ddim bwysig i, um, i datblygu y sgiliau yna. Y tri reswm pam o'n i wedi dewis wneud yr cwrs trwy gyfrwng y Gymraeg, rhif un oedd yr arian. Rhif 2, y tiwtor personol, o'n i wedi cael, oedd y grŵp yn lot yn llai yn yr ail Gymraeg, a o'n i'n teimlo i fi oedd y cymorth yn anhygoel. A wedyn rhif 3, o'n i wedi cael lot o gyfleoedd oherwydd y cwrs um, yn y prifysgol. Mae'r myfyrwyr yn cael llawer o siawns i siarad Cymraeg trwy gydol y cwrs. Un o'n nhw yw'r lleoliadau clinigol, um, yr ail un yw gyda'r tiwtorion yn y prifysgol, achos mae ma opsiwn i cael rhai sydd yn siarad Cymraeg, a hefyd gyda amrywiaeth o pobl sydd yn ei asesu nhw allan yn y lleoliad neu yn yr um, prifysgol. Oedd 'da fi mentor um, pryd o'n i ar lleoliad clinigol, a oedden nhw'n siarad Gymraeg, o'n i'n gwneud popeth trwy gyfrwng Gymraeg. A'r cleifion, ffrindiau, um, mae yna siwgr mewn y cyfleoedd i siarad Gymraeg, a i fod yn gwbl onest, o'n i mor, o'n i'n rili really werthfawrogi um, yr cyfle i just defnyddio'r iaith Gymraeg. Enghraifft clinigol, uh, pryd oedd yr iaith Gymraeg di helpu fi lot, oedd pryd oedd claf yn cael stroke, um, oedd yr iaith Gymraeg oedd yr unig iaith oedd yr claf yn actually defnyddio, a o'n i'n gallu siarad, trafod beth oedd digwydd, a wedyn oedd y claf, o'n i wedi siarad â tîm wedyn beth oedd y claf yn dweud, a oedd y claf wedyn yn gallu cael yr triniaeth iawn. Wrth gadael i cleifion siarad yn eu iaith cyntaf, rwy'n ffindo mae'n helpu nhw esbonio i ni fel clinigwyr beth sydd yn digwydd, a wedyn mae'n helpu ni cael well pictiwr wedyn on ar fel i delio gyda'r sefyllfa a'r triniaeth maen nhw'n cael. Dwi wedi gofalu am teuluoedd lle mae'r iaith Gymraeg yw'r iaith um, cynta, um, sydd yn creu bond a perthynas yn syth um, ac yn neud i nhw teimlo'n ddiogel um, ac yn cyfforddus sydd yn cyfrannu wedyn at um, profiad positif um, gyda'r gwasanaeth iechyd. Fel tiwtor yn y prifysgol, lle gweud o brofiad fod y grwpiau tiwtorol fwy fach yn y, yn gyfrwng y Gymraeg, a rwy'n ffindo mae'n helpu'r myfyrwyr oherwydd mae fe'n helpu gyda'i hyder nhw, yn, yn helpu nhw trafod yn well oherwydd mae'r grŵp yn fach, a mae jyst yn helpu nhw datblygu, na, na fel i fi'n twmlo. O'n i'n fwy na hapus 'da'r adnoddau dysgu. Fi'n credu mae'r ystafell fel hyn, diwrnod cyntaf fi o'n i 'di dod mewn i fan hyn, um, a fi'n credu mae fe'n helpu lot wedyn cyn mynd allan ar lleoliad clinigol cyntaf 'na, um, achos chi'n cael y teimlad realistig o fod ar y ward. Mae'n bwysig um, i siarad Cymraeg efo pobl a yn gallu rhoi y wasanaeth yna i siaradwyr Cymraeg, um, ond hefyd wrth i mi siarad Cymraeg, um, mae pobl arall yn clywed a mae'n hysbysu'r iaith um, ac yn sicrhau bod e'n cario ymlaen. A beth bynnag dwi'n neud yn y dyfodol, um, mae'n sgil um, handi really, i gael. Mi ffindo, gweithio yn y byd iechyd, mae defnyddio Cymraeg yn bwysig iawn, um, oherwydd mae'n helpu'r pobl henach a hefyd y plant hefyd, oherwydd weithiau dim ond Cymraeg maen nhw'n gwybod, a so nhw wedi dysgu Saesneg eto, neu os, os maen nhw'n henach, na gyd maen nhw'n cofio felly yw Cymraeg. A mae hwnna'n helpu pobl hefyd sydd â dementia, oherwydd weithiau dim ond Cymraeg maen nhw'n cofio, felly mae siarad Cymraeg yn nhw'n gallu tawelu eu anxiety tra bod nhw yn yr ysbyty. Fi genuinely yn caru'r iaith Cymraeg, a fi'n credu mae lot o bobl falle'n dweud, o, oh, fi ddim yn gallu gwneud yr model trwy gyfrwng y Gymraeg achos mae Cymraeg fi ddim lan i safon. Ond, oh my gosh, mae Cymraeg fi ddim lan i safon. Ond wrth wneud yr cwrs trwy gyfrwng y Gymraeg, fi wedi gweld bod Cymraeg fi wedi gwella, a hefyd y cyfleoedd sydd wedi dod efo wneud y cwrs trwy gyfrwng y Gymraeg. Amazing.